Ya Kang Odor Pes, wanita Kang Odor Pes. Dua kali ya. Kali. Diam.
hasil maksimal kecil yang diharapkan. Apa proses yang cuma dari hasil yang menjadi hoki yang menjadi waktu kebetulan ada sebuah lansia mudah-mudahan bisa dilanjutkan pada hari apapun kebetulan saya menjadi juga 50.000 rupiah. Ini ada pengajaran untuk berbuat yang tunai. Silakan yang mengambil akan mendapat silakan. Ayo, tolong dilakukan. Tolong diambil untuk jualannya. Ini adalah pengajaran. Ya. Iya, hasilnya kita akan mengumumkan apakah direktur yang tunai dari Ramade yang satu di nomor 8. Ini nomor 8. Ini nomor 8. Satu nomor 8. Kalau kita berhasil kita ya. Ya, selamat kita mendapatkan yang tunai dari Rahmat. Itu, ini nomor 8.
Waktu saja eksekusi. Fokus pada eksekusi. Lilian Pilihan eksekusi. Akmal Jarod eksekusi. Jatuh